Законодательного собрания Гагаузии Дмитрий Георгиевич Константинов. Бесценные коллеги и дорогие гости, мы с большой гордостью и радостью приветствуем вас на торжественном мероприятии, которое посвящено 16-летию приобретения статуса общественной компании. Для приветствия гимнов Республики Молдова и АТО «Гагаузия» попрошу всех встать. Спасибо. Halkın bilä bir yolda gideriz. Это девиз нашей телерадиокомпании ГРТ. Но у нас есть не только девиз. У нас с прошлого года, он уже существует целый год, существует свой собственный гимн. Слова к этому гимну написала наша же коллега Мария Парфёнова, музыку написал Павел Арнаут. Исполнили эту песню наши же местные таланты. Это Дмитрий Железогло и Мария Кёся. Внимание, гимн общественной компании ГРТ. Повеселее, коллеги. Я думаю, он ещё будет сегодня звучать в этих стенах. Для того, чтобы не томить наших гостей, мы пойдём по сокращённой программе. ГРТ по праву носит звание одного из наиболее популярных телеканалов и радио. Является единственной в мире телерадиокомпанией, транслирующей программы на гагаузском языке. Компания достигла успеха благодаря своим сотрудникам, которые являются профессионалами своего дела. Динамичная, талантливая команда неравнодушных и энергичных людей — это мои бесценные коллеги. Давайте поприветствуем всех работников нашей любимой компании. Слово предоставляется başkanu Гагаузии Евгении Александровне Гуцул. Herkezä ii akşamnar. Çalışacam gagauzça sölemää. Deyni sizin yardımınnan bän gagauz dilimi üüksek yapayım. Deyni açan biz sizinnän buluşêrız, siz herzaman bendän isteersiniz intervyu gagauzça. Sizä çok saa olunuz. Sizin yardımınızlan biz bizim gagauz dilimizi yapacez taa gözäl, ileri götürecez, hem dä ani bizim dilimiz unudulmasın. 16 yıl. Bir taraftan bakêrsın, 16 yıl bu insan tarafından çok az. Ama iş tarafından o çok büük, sizin çok büük işiniz. Deyni siz büünkü gündä verersiniz bizim gagauz insannara, angısınnar yaşêêrlar Gagauziyada, Moldovada, başka ülkelerdä, ani onnar kendi tarafını unutmasınnar, unutmasınnar dilini, kulturanızı. Ondan çok saa ol sizä, ani siz var. Bän isteerim sölemää, ani biz, hem dä bizim komanda hep sizin yanınızda olacez. Biz bileriz, var problemalar da, tehnika problemasında, biz onnarı hepsicinä yardım edecez. Ani bizim GRT olsun dünnedä hem, hem ii. Ama biz isteeriz, ani bizim GRT-miz taa ii olsun, taa gözäl olsun. Hem dä çok saa olun, ani siz var. Birliktä olalım, hem dä olmasın bizim ülkedä cenk. Diil sadecä ülkedä, bütün dünnedä olmasın cenk, olsun usluluk, olsun, ani biz herbir insanı bulalım laflar, ani hepsimiz barışmayalım, ani yaşayalım uzlaşmakta. Saa olunuz. И мы вас благодарим, Евгения Александровна, çok saa olun sizä deyeriz. Уважаемые мои коллеги, уважаемые присутствующие, Евгения Александровна Гуцул пришла к нам с большим сюрпризом. Для моих коллег это действительно будет большой сюрприз. В соответствии со статьёй 14 и частью 7 Закона Республики Молдова об особом правовом статусе Гагаузии и Гагаузии номер 344 от 23 декабря 1994 года, статьёй 68, пунктов 6 и 14, Евгения Александровна постановила Кара Полине Дмитриевне почётного звания «Заслуженный журналист Гагаузии». Давайте громче поаплодируем Полине Дмитриевне. Мы поздравляем её с высокой наградой. Полина Дмитриевна, не уходите. Мы предлагаем вам сказать несколько слов, обратиться к своему коллективу, поздравить их. Saygılı Gagauziyanın başkanı Евгения Александровна, saygılı Gagauziya Halk Topluşunun başı Дмитрий Георгиевич, saygılı Михаил Васильевич, Михаил Петрович Влах, hepsi benim kollegalarıma isteerim sölemää çok saa ol, ani bölä üüsek notaladınız benim işimi. Ama en çok isteerim sölemää Vasiliy Vasilyeviçä hem dä İrina Vladimirovna Karamana. Çünkü o bizim aramızda diil çok vakıt çalışêr, ama söleyecäm, pek büük işi yapêr. Biz onu çok severiz. Onda var büük potenţial ileri dooru çalışmaa bu uurda. Sanêrım, ani gelän yıllarda siz ona da bölä şanlı, üüsek ad vereceniz. İsteerim sölemää, ani bundan sora taa da zeedä çalışacam kendi halkım için. Çok saa olun. Присвоение Железовой Наталье Николаевне почётного звания «Заслуженный журналист Гагаузии». Очень красивая телеведущая, вы наверняка со мной согласны, правда? Давайте ещё раз громко-громко поаплодируем. Saygılı Gagauziya radio televizionunun siiredicileri hem sesleyicileri, saygılı benim kollegalarım, sayın başkan, sayın Halk Topluşunun başı, sayın musaafirlär. Herkezini isteerim şükür etmää, ani büünä kadar biz birlikteyiz. Gerçektän 30 yıldan zeedä çalışêrız. 30 yıldan zeedä Gagauziyada peydalandı radio, öttü radio dalgaları. Gagauziyada peydalandı Komrat kasabasının studiyası, neredä biz çalışardık rusça, moldovanca, gagauzça. Şindi çalışêrız, bu bizim yoon davamız, bizim gagauz dilimiz ötsün. Şükür ederim hepsinä, kim koydu bu büük adımnarı, yaptı, deyni GRT kanalı olsun Gagauziyada. Bu bizim vizitnaya kartoçkamız, ölä dä olsun ileriyä dooru. Sizdän dä çok yardımnarı bekleriz, saa olasınız. Здесь традиция есть такая. О присвоении Кихаял Оксане Григорьевне почётного звания «Заслуженный журналист Гагаузии» за многолетний добросовестный труд в средствах массовой информации, высокий профессионализм, огромный вклад в развитие независимой журналистики в Гагаузии, а также в связи с 16-летием со дня приобретения «Гагаузия радио телевизиону» статуса общественной компании. Громче, громче аплодисменты! Zaman avşam hayır olsun hepsinä. Bän biraz valkaneş dialektini katayım. Biz Evgeniya Aleksandrovna bir dolaydan, bän valkaneşliyim kendim. Çok saa ol isteerim sölemää sizä, Evgeniya Aleksandrovna, sayın Halk Topluşunun başı, sayın müdürümüz, eski Halk Topluşunun başı Vladimir Mihayloviç, paalı kolegalar, hepsinä şükür etmäk isteerim, ki üüsek notaladınız benim işimi. Bän GRT-yä geldim 2000-ci yılda. Çok kerä ayırıldım, geeri döndüm. Çok işlär yaptım GRT-dä. Hem gerçektän hiç beklemedim, ani büün bölä üüsek ad kabledecäm. Çok saa olun. İnanêrım, ki bizim GRT-miz yaşayacek ileri dooru. Gagauz dilimizi ilerleyecez. Çünkü bu bizim en ön davamız. O üzdän isteerim sadecä kuvetlär bizä destek olsunnar. Bizä görä, kampaniyaya görä, kampaniya için dooru kanonnarı kabletsinnär, ki bizim kampaniyamız çiçek açsın, söleyim bölä. Hem ne kadar taa uzakta gagauz dili ötsün, bizim ekranımızdan gözäl resimnär çıksın, programalarımız zeedelensin, hem ne kadar taa hızlı biz taa üüsek uura kalkalım. Hepsinä saa olunuz, hepsinizi severim, hepsinä çok-çok saygı güderim. Saa olun, hem büünkü günümüz, büünkü avşamımız gözäl geçsin. Saa olun. Биогла Наталья Степановна получает звание «Заслуженный журналист Гагаузии». Мы часто слышим этот голос. Это бархатный голос, бархатный голос Гагаузского радио. Avşam hayır olsun, paalı kolegalar, paalı musaafirlär. İsteerim çok saa ol söleyim sizä bu ödül için, neçinki bu beklenmäz bir ödül. Sanêrım, ani bu ödül diil sade benim, ama bütün benim kolektivimin, neçinki diil 30 yıl, ama 23 yıl bän çalışêrım bu kolektivdä. Onnar hem zorlukta, hem iiliktä benimnän yanımda. Çok saa ol söleerim sizä. Hem dä şükür ederim bu gözäl ödül için sizä. О присвоении Герчу Алексею Ивановичу почётного звания «Заслуженный работник телевидения и радио». Можно даже показать танец счастливчика. Я понял, рано ещё. Алексей Иванович у нас отвечает за изображение, за ту самую картинку, которую видят все наши зрители. Не ожидал. Благодарю всех. Во-первых, своих коллег. Это работа коллективная, поэтому без них я бы ничего один не сделал. Огромное вам спасибо. Спасибо. Давайте поаплодируем Башкану Гагаузии Евгении Александровне Гуцул. Спасибо огромное. Председатель Народного собрания Гагаузии Дмитрий Георгиевич Константинов. Давайте поаплодируем. Avşam hayır olsun hepsinizä. Saygılı dostlar, bu günü, bu avşam isteerim kutlamaa hepsi bizim emirleri, işçileri Gagauz radiokompaniyamızın. İsteerim hepsi siiredicileri kutlamaa bu günü. Çünkü hepsiniz bilersiniz, ani büün oldu 16 yıl, nasıl kuruldu bizim kompaniyamız. Bilersiniz, ani 16 yıl bu diil büük vakıt, diil kısa da bir vakıt. Ama siz ölä gösterdiniz kendinizi, ani gagauz kompaniyasını bilerlär şindi diil bakın bizim Gagauziyada, ama çok uzakta, uzakta. Bizim gagauz kompaniyanın dalgaları işidiler çok uzak Kişinövdan da, çok uzak Komrattan da. Hepsi insan yollanêr annamaa bizim tradiţiyalarımızı, bizim adetlerimizi, bizim kulturamızı, üürenerlär, nasıl gagauzlar yaşêêr, görerlär, nasıl bizdä çiftçilik işleniler, hepsicini. Bu sizdän saa olunuz, raat olunuz, ani siz getirersiniz bizim Gagauziyayı ileri dooru. Bizdä şindi söleerlär ölä, ani nicä bir problema olêr bizim kompaniyada gagauz, yollanêrlar aaramaa bizi dä birdän, öndercileri. Ne oldu, nasıl oldu, uşaklar yok ne baksın. Çünkü söleerlär, taa duumadı, taa gezämeer uşak, bakêr gagauz radio televizionu, bu ii bir iş sizä. Biz isteeriz sölemää, ani hepsi dooru gider. Yıl-yıldan hepsi annadı, ani gagauz kompaniyası doorulêr, profesional olêr, üürenerlär başka erdän dä nasıl taa dooru, taa ileri dooru, taa gözäl gitmää. Biz isteeriz sölemää, ani inanêrız, ani bizim gagauz kompaniyamız da gidecek bir sırada hepsi dünnenin kompaniyalarınnan, çünkü biz dä ölä bir halkız, nasıl hepsi halk, hepsi dünnedä. Biz isteeriz bir iş bak sölemää, bu günü burada söledilär bir problema deyni, biz dä isteeriz sölemää. Söleyim o zaman, bän dä bir problema. Bu gecä bu yortuda problemaları sölämeerlär, bän isteerim sölemää sizä. Çünkü insan bizdän bekleer, bizim kompaniyamızda makar 60-70% bizim ana dilimizdä lafetmää. Biz bunun için kurduk televizionu. Biz bunun için oraya bir alay para vereriz. Bu günü çok para veriler. Bän isteerim sizä sölemää, %60% Gagauz radio televizionu kalktı yukarı, o sizin paranız, hepsicii bücetiniz kalktı. Bölä bir dä nestädä olmadı Gagauz içindä. Bän sizä bunu açıktan söleyim. Bu büük para Gagauz için. Ölä baktıynan, kompaniyaya diil büük para. Ama Gagauz içindä bu büük para. Bunu bilersiniz. Bizä var başka erdä, neredä 1000, 2000, 100 bin bulamêêrız. Diil 4 milion nicä sizä verdik zeedä. Onun için biz inanêrız, ani siz bunu annêêrsınız, siz bunu ileri dooru bakacınız başka türlü dä. Biz inanêrız, ani biz sizinnän bilä ileri dooru gösterecez. Diil bakın halk topluşu nasıl çalışêr. Ama hepsicii küülär nasıl çalışêr, nicä iş orada gider, nicä uşaklar duuyêrlar, nicä kumotriyalar olêrlar, nicä düünnär geçerlär. Görsün hepsi dünnä bizi. Taa bir isteerim kutlamaa sizi, saalık sizä, bereket, kısmet, varlık hem annaşmak. Çok saa olunuz. Дмитрий Георгиевич, не уходите. Итак, почётной грамотой Башкана и Народного собрания Гагаузии. Я надеюсь, на следующий год это тоже будут заслуженные журналисты и работники телевидения. Ставилову Татьяну Леонидовну, журналиста, редактора новостей общественной компании «Гагаузия радио телевизиону». Общий стаж работы около 20 лет. Мужчина за камерой говорит: «Это красивая женщина, моя жена». Почётной грамотой Башкана и Народного собрания Гагаузии награждается Терзи Алёна Ильинична, журналист телевидения общественной компании «Гагаузия радио телевизиону». Saygılı dostlar, saygılı musaafirlär. Bän dä düşünärdim, ani çıkacam burayı da nesä lääzım olacek sölemää. Düşünärdim, angı dildä büün söleyim, gagauzça mı, devlet dilindä mi? Çünkü diil çoktan verdim kendimä karar, ani gagauzçayı gagauzçamı şansora bilerlär, işiderlär, biraz da devlet dilini başlayım lafetmää. Kolegalarımız öncä söledilär gözäl gagauzça dialektlerdä. Bän var nicä büün katayım Valkaneş dialektindä, Komrat dialektindä, çünkü benim kocam çeşmäköylü. Bän kendim Komrat dolayındanım. İsteerim sölemää, ani bu gramotalar hem bu baaşışlar bir kişilik iş diil. Bizim ardımızda durêr kocaman bir komanda. Te bu çocuklar, angıları şindi benim önümdä, onnar herzaman bizim arkamızda. Burada bän görmeerim studiyadan uzmannarı, onnar işleerlär taa, çünkü bu avşam politika tartışmakları var. Ama o insannar da herzaman bizim arkamızda. Siiredici görer bir sunucuyu, bir jurnalisti da deer: "Ne yapmış, bakın ne yapmış." Ama bizim ardımızda herzaman kocaman bir takım, angısı çalışêr, ani Gagauziyanın, Moldova devletinin, bütün dünnenin yaşayannarı görsünnär hem işitsinnär gagauz dilini. Burada alkışlar bizim uzmannarımıza isteerim. Bän isteerim dilemää hepsinä, kim burada bulunêr, musaafirlerä, bizim kolegalara saalık. Biz pek kısmetli jurnalistleriz. Çünkü biz büün raatlıkta, uslulukta çalışêrız. Ama var bizim kolegalarımız başka devletlerdä, angıları kurşunnar altında büün uyuyêrlar ya da işleerlär. Biz kısmetliyiz hem bu kıpımnarı biz lääzım koruyalım. Lääzım tutalım aklımızda hem bir zaman da unutmayalım, ani Gagauziya radio televizionu sade bizim siircilerimizä deyni gagauz dilindä ileri dooru lääzım lafetsin. Saa olun, çok lafettim, afediniz. Почётная грамота Башкана Народного собрания Гагаузии. Награждается Канцер Зинаида Михайловна, журналист, редактор программ общественной компании «Гагаузия радио телевизиону». Почётной грамотой Башкана Народного собрания Гагаузии награждается Топал Марина Петровна, журналист телевидения общественной компании «Гагаузия радио телевизиону», ведущая и автор гагаузских программ. Да, могу похвастаться. На улице Матросова два журналиста. Я и вот. Но у меня пока грамоты нету, да. Ну, ничего страшного. Почётной грамотой Башкана Народного собрания Гагаузии награждается Ставилов Григорий Иванович, оператор общественной компании «Гагаузия радио телевизиону». Наш незаменимый Гриша. Я думаю, когда дома возникнет какой-то скандал, будет очень трудно решить, кто круче. Грамоты у вас и у супруги. Добрый вечер всем, коллеги. Огромное спасибо. Только не плачь, Гриш. Народному собранию, исполнительному комитету. И также хочу сказать огромное спасибо своей супруге Татьяне Ставиловой. Ведь, честно сказать, это она меня привела на телевидение, и благодаря ей я уже работаю 15 лет в этой компании с этими коллегами. Мои коллеги очень много сказали про работу в компании. Это, я хочу только добавить одно. Мы не работаем на компании ГРТ. Мы здесь служим. Служим гагаузскому народу. С праздником всех! Почётной грамотой Башкана Народного собрания Гагаузии награждается Тодоров Григорий Михайлович, техник по обслуживанию компьютеров и систем связи нашей компании. Гриша, признайся честно, ты не знал? Кто не знал, я работала тихо. Почётной грамотой Башкана Народного собрания Гагаузии награждается Топал Артём Вячеславович, редактор изображения общественной телерадиокомпании ГРТ. Мой сосед. Почёт «Заслуженный журналист Гагаузии». Человек, который привёл на ГРТ буквально за руку большое количество работников, в том числе и меня. Мы вас благодарим, Валентина Даниловна. Пожалуйста, микрофон, Валентина Даниловна. Заслуженный работник телевидения. Этой грамотой награждается Глеков Юрий Александрович. Красивый, харизматичный мужчина. Господин Глеков, пару слов, пожалуйста. Добрый вечер, госпожа başkan, уважаемый Дмитрий Георгиевич, ну и все присутствующие почётные гости, уважаемые люди. Я искренне рад и благодарен тем людям, тем инициаторам, которые образовали общественную компанию ОК ГРТ, тем самым отметили этим дату рождения общественной компании, чему я очень рад. Но, пользуясь возможностью, присутствием вас, уважаемые başkan и уважаемый Дмитрий Георгиевич, хотелось бы обратиться от имени ветеранов образования Комратского телевидения, и мы ещё раз обратимся со списком всех желающих для того, чтобы вы поддержали нас в нашей идее давнишней придать статус дня рождения гагаузского телевидения 29 декабря 1989 года. Это таким образом утвердит дату рождения телевидения гагаузского. И ещё раз подчёркиваю, рад тому, что с маленькой компании Комратского телевидения выросла и образовалась такая прекрасная компания, общественная компания Гагаузского радио и телевидения. Всем спасибо, всем здоровья, творческих успехов, уважаемые коллеги. Совсем мало осталось, Дмитрий Георгиевич. Почётной грамотой başkana Народного собрания Гагаузии награждается Булгару Ярослав Александрович, главный инженер общественной компании «Гагаузия радио и телевизиону». Добрый вечер, уважаемая başkan, спикер Народного собрания Дмитрий Георгиевич, дорогие коллеги, гости. На самом деле приятно получить сегодня награду. Работаю в компании больше 10 лет. Это первая награда. Я, как сказал мой коллега Григорий Ставилов, мы не работаем, а служим Гагаузии. Я надеюсь, что мы будем продолжать дальше служить. Всем хорошего вечера и хорошего настроения. Почётной грамотой başkana Народного собрания Гагаузии награждается Драгу Степан Дмитриевич. Это наш незаменимый водитель. Степан Дмитриевич, пользуясь случаем, можете обратиться к руководству Гагаузии, чтобы подарили вам какой-нибудь новый транспорт. Всё нормально? Почётной грамотой başkana Народного собрания Гагаузии награждается Несальзова Вера Васильевна. Это наш парикмахер-визажист, человек, благодаря которому мы всегда выглядим безупречно. Совсем недавно, буквально несколько месяцев назад, у нас сменился руководитель. Молодой, перспективный, так о нём все говорят. Василий Васильевич Дерменжи. Давайте громко поаплодируем. Добрый вечер, уважаемые гости, мои коллеги. Хотел бы сегодня поздравить вас с таким знаменательным праздником, 16 лет компании ГРТ. На самом деле, мои коллеги, которые долго работают в компании, мне уже давно объяснили, что компании отнюдь не 16 лет, а больше, чем даже мой возраст, больше 30 лет. Сегодня было сказано много красивых слов про компанию, про наших сотрудников. Я хотел добавить единственное, что компания ГРТ — это не стены, это не камеры, это не оборудование. Это наши коллеги, это вы. Компания работает благодаря вам. Иногда на вашем энтузиазме, иногда чего-то не хватает. Я надеюсь, что в ближайшее время мы это устраним. И хорошего вам отдыха. Василий Васильевич, не уходите, пожалуйста. Совсем недавно у нас также изменился наблюдательный совет. Они нас отметили грамотами. Как обычно, всё у нас прошло на высшем уровне. Мы любим друг друга награждать, и это очень важно и нужно. Работать хорошо, но и отдыхать тоже нужно. Василий Васильевич, я вам дам, а вы, я буду читать, а вы будете благодарить. Итак, благодарственное письмо адресовано Марине Анастасовой. Хочу сказать спасибо большое за приглашение, за то, что проявили к нам такое уважение. Мы уже не являемся частью компании, но мы являемся жителями Гагаузии, мы наблюдаем за компанией ГРТ. Если когда-то получится в будущем, мы ещё обязательно будем помогать вам. Я была, простите, волнуюсь. Я была очень рада быть частью компании ГРТ. Я когда пришла, было очень много проблем. Все знают, какие проблемы были в компании ГРТ. С общими усилиями мы их решили. Сегодня вы работаете полноценно, вы не боитесь идти на работу, вы идёте туда с душой. Я желаю вам, чтобы вы каждый день ходили туда с душой, а мы каждый день наслаждались этой частичкой души. Спасибо большое. Спасибо большое. Уважаемые гости, уважаемые коллеги, мы буквально ещё 5-7 минут и закончим. Андрей Ибришим. Давайте я сразу всех назову. Анна Пономаренко и Михаил Влах. Спасибо большое за приглашение. Уважаемый başkan, уважаемый спикер Народного собрания, уважаемые работники телевидения. 4 года назад, когда мы пришли в наблюдательный совет, если вы помните, тогда телевидение было в простое, в техническом, оно не работало. Нашими усилиями были вместе с вами, сообща, сделано очень много работы, и телевидение, и радио запустилось. Я хочу поблагодарить всех вас за эти 4 года, пожелать ГРТ только процветания, творческих успехов и всего самого хорошего, что есть сегодня в нашей жизни. Спасибо. У вас всё получается и получится. Дерзайте. Мы рядом, мы далеко не отошли, поверьте мне. Мы взяли бинокль и будем вам помогать. Saalık, kısmet, bereket, yaşasın Gagauziya, Gagauz Yeri ileri. Огромное спасибо. Уважаемые коллеги, мы сейчас быстро-быстро раздадим. Пожалуйста, поговорим потом, друг другу пожелаем всего доброго. Я знаю, что мы любим друг друга, уважаем. И вообще у нас прекрасный коллектив. Поэтому сейчас быстро-быстро и буквально раздадим, чтобы у всех поднялось настроение. Доброва Марина. Унгуряну Наталья. Романов Валерий. Барбан Валентина. Hepsinä taa bir kerä avşamınız hayırlı olsun. Saa olun. Hiç yoktu umudum, ani kabledecäm bölä şükürlük kiyat. Benim işim az, ama hep okadar saa olun, ani tanıyêrsınız, sayêrsınız. Hem dä ileri dooru da savaşacam yapayım hepsini, ani benim yardımım olsun. Büün biz varız, yarın yokuz, ama ardımıza lääzım brakalım ii işleri, ii başarıları. Gelin, hepsinizä islää avşam geçsin. Чекан Дмитрий. Цырку Юлия. Скатова Мария. Кыса Вячеслав. Ирев Александр. Садович Майя. Наши коллеги. Огланыч. Оглан Леонидович Добров, сын патриота Гагаузской Республики Доброва Леонида Фёдоровича. Вдвойне приятнее. Я не могу себе сейчас не позволить дать слово. Сегодня очень большой православный праздник, завтра, послезавтра. Нашему протоиерею кафедрального Комратского собора отцу Фёдору. Sevgili bizim başkanımız, sevgili Dmitriy Georgieviç, kardaşlar, hepsi, ani kim burada var bu avşam, hepsinizi kutlêêrım sizin yortunuzdan. Sevinerim, ani siz sevinersiniz. Sizä приятно burada bulunmaa. Pek sevinerim ki, onunca söledi Mihail Petroviç, deer, ani vardı vakıt, açan zordu olardı. Kavga da olardı, zor da olardı, naşey da etişmärdik, naşey paylamärdik. Ama всё ж таки siz Allahtan bölä geldiniz, sizlär bir fikirä, ani neredä var sevgililik, orada var uygunnuk. Açan hepsi kendi гордостını birazcık bastırêr, oraya geler мир. O, neredä olêr yaşamak спокойно, sevgiliklän orada olêr annaşmak. İştä dä hep ölä, evdä dä hep ölä olêr, klisedä dä hep ölä olêr. O, şükür Allaha, ani siz hepsi islää. Şükür Allaha, ani siz Allahın da işini savaşêrsınız ilerletmää, annatmaa istoriyaları, praznikleri, o türlü, deyecez, nasaat işleri, ne kalmış bizä ihtärlardan. Allah versin saalık bizim üüredicilerä, angıları savaşêr biz dua etmää, predsedatelä, başkana. Olsun herkez sizin için bir ana, bir boba, ani korusunnar, savaşsınnar çözmää sizin zorlarınızı, zerä siz dä isteyincä kişi söledi, ani bu diil bir zanaat jurnalistika, o var служение. Yok nicä jurnalist işlesin sabaalän 8-dän 5-ä kadar, avşamüstü unutsun, ne anda bütün gün. Ölä yok nicä olsun. Bu işä lääzım gelmää üreklän, gelmää fikirlän, taa da yaşamaa ötää dooru umutlan. Allah versin sizä saalık, hepsinizä kuvet, olasınız uygunnu, da işä gelärsiniz her kerä dä bütün üreklän. Saalık sizä, Boş korusun sizi. Ну и завершает нашу официальную часть депутат Народного собрания Гагаузии Владимир Михайлович Кыса. Добрый вечер, уважаемый башкан, уважаемый председатель, уважаемые сотрудники ГРТ. Я от всей души хочу поздравить вас с этим замечательным праздником, замечательной датой совершеннолетия. Уже было отмечено, что сегодня Комрат ТВ было образовано в 89-м году. Хочется дальше продвижения, чтобы у вас был зритель, слушатель, чтобы вы своей работой гордились, чтобы ваши слушатели, радиослушатели, телезрители тоже гордились. И пожелать самое главное, чтобы вы только шли вперёд. С нашей стороны, чем сможем, поможем. Гагаузия gider bakalım ileri. Çok saa olun deeriz sizä. Спасибо огромное, спасибо огромное, уважаемые гости, за поздравления, за тёплые слова в адрес общественной телерадиокомпании ГРТ. Ну а теперь пришло время перейти к праздничному ужину. Совсем скоро здесь, на этой сцене, появятся музыканты, которые будут вас развлекать и дарить всем вам прекрасные музыкальные ноты. Всем приятного аппетита! Нас ждёт очень много сюрпризов. Оставайтесь с нами на канале ГРТ.